سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله wabarakatuh. Kita sampai kepada hadis yang kedua daripada kitab, hadis 40 yang disusun oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullah. Hadis yang kedua, An Umar radhiyallahu anhu aidan qala بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال فأخبرني عن الإيمان. قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال صدقت. قال فأخبرني عن الإحسان. قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال فأخبرني عن الساعة. قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال فأخبرني عن أماراتها. قال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثت مليا ثم قال يا عمر أتدري من السائل؟ قلت الله ورسوله أعلم. قال فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. Diriwayatkan daripada Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, dia berkata, pada suatu hari ketika kami sedang duduk di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tiba-tiba muncul kepada kami seorang lelaki yang memakai pakaian yang sangat putih dan rambutnya amat hitam. Tidak kelihatan darinya tanda-tanda seorang yang sedang dalam perjalanan, dan tidak ada seorang pun di kalangan kami yang mengenalinya. Dia segera duduk di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu lututnya disandarkan dengan lutut Nabi dan meletakkan kedua telapak tangannya di atas dua paha Nabi sallallahu alaihi wasallam, seraya berkata, hai Muhammad, khabarkanlah kepadaku tentang Islam. Jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Islam adalah engkau bersaksi bahawa tiada Tuhan kecuali Allah dan Muhammad adalah pesuruh Allah. Engkau mendirikan salat, engkau menunaikan zakat, engkau berpuasa pada bulan Ramadan, dan engkau menunaikan haji ke Baitullah jika engkau mampu melakukannya. Lelaki itu berkata, engkau benar. Maka kami pun merasa hairan kerana dia yang bertanya dan dia pula membenarkannya.
Kemudian dia bertanya lagi, khabarkanlah kepadaku tentang iman. Jawab Nabi SAW, engkau beriman kepada Allah, kepada malaikatnya, kepada kitab-kitabnya, kepada para rasulnya, kepada hari akhirat, dan engkau beriman kepada takdir Allah yang baik dan yang buruk. Dia berkata, engkau benar. Dan dia bertanya lagi, khabarkanlah kepadaku tentang ihsan. Jawab Nabi SAW, engkau beribadah kepada Allah seolah-olah engkau melihatnya, dan bila engkau tidak mampu melihatnya, sesungguhnya dia melihatmu. Lelaki itu berkata lagi, beritahukan aku bila terjadinya kiamat. Jawab Nabi SAW, yang ditanya tidaklah lebih tahu dari yang bertanya. Dia pun bertanya, beritahukan kepadaku tentang tanda-tandanya. Jawab Nabi SAW, jika seorang hamba telah melahirkan tuannya, dan jika engkau melihat orang yang tidak beralas kaki, telanjang, miskin dan pengembala kambing telah saling berlumba-lumba dalam mendirikan bangunan yang menjulang tinggi. Setelah itu lelaki tersebut pun segera pergi. Aku pun terdiam sekian lamanya sehingga Nabi SAW bersabda kepadaku, wahai Umar, tahukah engkau siapa lelaki yang bertanya tadi? Aku menjawab, Allah dan Rasulnya yang lebih mengetahui. Baginda bersabda, dia adalah Jibril yang datang kepada kalian untuk mengajarkan kepada kalian tentang agama kalian. Hadis diriwayatkan oleh Imam Muslim. Hadis ini adalah dikenali dengan hadis Jibril, dan dinamakan atau orang yang menamakan hadis Jibril adalah Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, putra kepada rawi hadis ini. Hadis ini dinamakan hadis Jibril disebabkan oleh kerana satu peristiwa. Datang dua orang daripada Iraq yang ketika itu sedang berlaku fitnah Al-Qadariyah, fitnah Mu'tazilah. Golongan orang-orang yang mempunyai akidah yang tidak tepat dengan akidah para as-sahabah yang diajar oleh baginda Rasulullah, khususnya masalah qadar, di mana di dalam iman kita kepada rukun iman, beriman kepada qadarnya Allah yang baik dan yang buruk, al-khair wa syarr, yang baik dan yang buruk adalah merupakan bahagian daripada ketentuan qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa taala. Masalah qadar ini adalah hal yang pernah dilarang oleh baginda Rasulullah kepada para sahabat untuk berdiskusi tentangnya, memperbahaskan tentang qada dan qadarnya Allah. Disebabkan tiada sesiapa yang mendalami tentang qada dan qadar kecuali akan mempunyai syak wasangka terhadap Allah Subhanahu wa taala yang tidak baik. Oleh sebab itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika melihat kepada beberapa sahabat berdiskusi tentang qadar, Nabi ambil debu, Nabi lempar mereka, dihalau oleh Nabi, yang disuraikan majlis itu oleh Nabi. Seriusnya baginda Rasulullah menegah pembahasan tentang qada dan qadar, bukan disebabkan oleh kerana pembahasan itu tidak perlu, akan tetapi bila mana seseorang tidak ada masalah
dengan imannya dengan qada dan qadarnya Allah, maka janganlah mencari karena akan tergugah imannya. Mengkaji tentang qada dan qadar bila mana ingin menjawab kepada orang yang mempertikai tentang qada dan qadar, maka hanya orang-orang yang ahli dan pakar dalam ilmu itu boleh untuk mengkaji mendalami, hanya semata-mata untuk menjawab kepada orang yang mempersoal. Akan tetapi bila mana seorang mukmin tiada masalah dengan imannya kepada qada dan qadarnya Allah, maka ambillah nasihat Nabi SAW ketika melihat para as-sahabah berdiskusi tentang qada dan qadar. Baginda bersabda, "Ma dhalla qaumun ba'da hudan illa utul jadal." Tiada akan tersesat satu kaum setelah mendapatkan hidayah, melainkan kaum yang suka berdebat, khususnya dalam masalah qada dan qadar, yang mana baginda Rasulullah ketika itu mengambil debu dan melempar kepada para as-sahabah. Walaupun Nabi boleh menegurnya dengan kata-kata, tapi di sini Nabi menggabungkan dua perkara dengan kata-kata dan juga tindakan, supaya menjadi iktibar bukan hanya kepada para as-sahabah, akan tetapi kepada umat Nabi sepanjang zaman, untuk tidak memperbahaskan tentang qada dan qadar, disebabkan ianya adalah merupakan lautan yang tidak mempunyai sempadan. Ianya terkait dengan kesucian Allah, ianya terkait dengan keagungan Allah, yang kalau seseorang ingin memperbahaskan tentang qada dan qadar, di mana akal fikiran seseorang terhad untuk memahami akan hakikatnya, maka seseorang akan tergelincir, keimanannya kepada Allah akan tercalar. Terdapat beberapa perkara yang kita tidak dapat mendiskusikan, tapi yang hanya perlu kita ada percaya dan iman. Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah ketika berbicara tentang kunhallah, tentang hakikatnya Allah, maka ia mengatakan wal ajzu an darakil idraki idraku. Ketidakupayaan memahami hakikatnya Allah, itulah kenalnya seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala. yakni ketika tak mampu, disebabkan tidak ada sesiapa yang dapat mengenali Allah Subhanahu wa ta'ala secara hakikatnya kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ketika berlaku fitnah qadariyah Mu'tazilah yang menggunakan akal dan mengedepankan akal berbandingkan kepada nas, maka dua orang daripada Iraq datang kepada Sayyidina Abdullah bin Umar dan bertanya bagaimana nak menjawab dengan mereka, orang-orang yang mengisukan tentang qada dan qadar. Ketika berita sampai kepada Sayyidina Abdullah bin Umar, Sayyidina Abdullah bin Umar mengatakan, sesungguhnya saya lepas tangan daripada perbuatan mereka, yakni golongan Mu'tazilah, dan mereka bukan golongan daripada kami. Kata-kata ini merujuk kepada Sayyidina Abdullah bin Umar sebagai sahabat Nabi dan juga sebagai keyakinan para sahabat Nabi yang lain seperti beliau, yaitu qada dan qadar yang baik dan yang buruk datangnya daripada Allah. Sementara Mu'tazilah tidak meyakini demikian. Mu'tazilah mengatakan bahwasanya yang menciptakan kebaikan adalah manusia, yang berbuat keburukan juga adalah manusia. Sementara dalam Ahli Sunnah wal Jamaah punya akidah Al-Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah, qada dan qadar yang baik dan yang buruk datangnya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Sayyidina Abdullah bin Umar sebelum menjawab kepada mereka, Abdullah bin Umar mengatakan, mereka bukan golongan kami, kami pun bukan daripada mereka, yakni sahabah maksudnya. Baru dibawa dalilnya tentang qada dan qadar dalam hadis Jibril yang diriwayatkan oleh Sayyidina Umar, yaitu ayah beliau, dan beliau meriwayatkan daripada ayahnya. Barulah dinyatakan pada soalan yang kedua tentang iman, yaitu iman kepada qada dan qadarnya Allah yang baik dan yang buruk. Dan hadis ini
dinamakan hadis Jibril. Sebabnya apa yang saya ceritakan sebentar tadi, Abdullah bin Umar yang menceritakan kepada dua orang itu dengan namanya hadis Jibril. Hadis ini diriwayatkan oleh Sayyidina Umar Ibn Khattab, dan saya tak perlu nak ceritakan kembali Sayyidina Umar, sebab pada hadis yang pertama saya sudah ceritakan secara ringkas biografi Sayyidina Umar Ibn Khattab. Hadis ini mempunyai beberapa faedah. Yang pertama adalah dalam hadis ini dinyatakan bahwasanya Sayyidina Umar melihat seseorang yang datang kepada Nabi, dan disebutkan oleh Sayyidina Umar pakaiannya, rambutnya. Ini bermakna Sayyidina Umar waktu itu menumpukan pandangannya kepada orang itu. Kemudian beliau mengatakan, kami tidak kenal kepada dia. Kalimat kami tidak kenal kepada dia yang dimaksudkan adalah Jibril alaihissalam, menunjukkan bahwasanya masyarakat Madinah pada waktu itu saling kenal mengenali satu dengan yang lain. Sehingga bila mana datang orang luar, maka ianya tidak mengenali kepadanya. Akan tetapi kalau datang orang luar, mesti ada tanda-tanda orang itu sedang bermusafir. Mungkin onta, mungkin bawa barang, mungkin bawa bekalan. Ini tidak. Bekal tak ada, transport tak ada apapun juga. Kalau tidak membawa barang bekalan, maknanya dia bukan musafir. Kalau bukan musafir, kita pun tak kenal kepada dia, kata Sayyidina Umar Ibn Khattab. Ianya merujuk kepada keadaan masyarakat Madinah pada waktu itu, yang sifat mereka adalah at-tafaqqud bi ahwal as-sahabah, mencari tahu keadaan para sahabat yang lain, yakni ambil berat tentang orang lain. Masyarakat yang di dalam hidupnya tidak kenal satu kepada yang lain, bukan hidup bermasyarakat, hidup bersendiri walaupun hidup dengan orang lain, tapi tak kenal itu, tak ambil tahu, adalah kehidupan yang tidak harmoni atau yang kurang harmoni. Kehidupan para sahabat Nabi pada ketika dahulu adalah kehidupan yang harmoni, satu dengan yang lain ambil tahu keadaan orang lain. Sehingga bila mana ada orang yang sakit, mereka akan tahu. Bila mana ada orang yang dia meninggal dunia, mereka akan tahu. Bila mana mereka bermusafir, orang lain pun tahu. Yakni kalau tidak dijumpai di Madinah, orang lain tahu kemana dia pergi. Mungkin sakit, mungkin bermusafir, atau mungkin sesuatu ada hal. Sebab yang namanya kehidupan bermasyarakat adalah saling kenal mengenali satu dengan yang lain. Dan ini tentunya diambil daripada sifat Nabi yang selalu ambil tahu tentang keadaan para sahabat kalau tidak dinampak oleh Nabi. Hatta anak kecil pun juga diambil tahu oleh Nabi. Hamba sahaya pun juga diambil tahu oleh Nabi, apatah lagi sahabat Nabi. Umair, adik kepada Anas ibn Malik, masih kecil. Anas bin Malik itu berkhidmat kepada Nabi usianya 10 tahun. Adiknya ya kurang daripada 10 tahun. Mempunyai burung namanya burung Nughair, yang selalu dia bermain dengan burung itu. Ketika burung itu mati, ini Umair menangis kesedihan. Nabi menghampiri kepada dia dan dihibur oleh Nabi SAW, ambil tahu hatta keadaan anak kecil yang sedih. Ummu Mihjan, seorang perempuan berkulit hitam yang bertugas membersihkan masjid. Ketika sakit, Nabi tanya, ketika tak dinampak di masjid, ditanya, mana perempuan itu Ummu Mihjan yang selalu bersihkan masjid? Ya Rasulullah, beliau sakit. Soalan Nabi ini bermakna dia mengambil tahu sesiapa sahaja yang dilihat dan dinampak oleh Nabi. Budak kecil diambil tahu, hamba sahaya diambil tahu, bahkan apatah lagi para as-sahabah.
Hatta orang kafir pun juga diambil tahu oleh Nabi SAW. Pembantu yang biasa membantu kepada Nabi, seorang Yahudi, ketika tidak datang karena sakit, diziarahi oleh Nabi SAW, diambil tahu oleh Nabi SAW. Hatta kafir. Nak mencipta masyarakat yang saling kenal mengenali satu dengan yang lain. Salah seorang sahabat Nabi setiap kali datang ke majlis Nabi membawa anak kecilnya. Satu hari dia tak hadir. Ditanya oleh Nabi, mana dia? Ya Rasulullah, anaknya biasa dibawa meninggal dunia. Kata Nabi, jom kita pergi. Pergi ziarah, takziah kepada lelaki itu. Kata Nabi, kamu mahu anak kamu hidup balik, membesar bersama dengan kamu, atau kamu mahu anak kamu menunggu kamu di pintu syurga untuk membimbing kamu masuk dalam syurga? So, dalam hal ini Nabi mengambil tahu, menziarahi, menghibur kepada orang yang berada dalam keadaan kesusahan. Hal yang dipraktiskan oleh Nabi ini dilakukan juga oleh para sahabat, sehingga tidak ada para sahabat melainkan kenal kepada sahabat yang lain. Sehingga ketika datang seorang lelaki, yaitu Jibril, yang menyerupai seseorang yang tidak dikenali oleh Sayyidina Umar, tidak nampak pun seorang bermusafir, Sayyidina Umar merasa takjub. Aku heran kepada dia. Nak kata musafir bukan, nak kata orang Madinah pun kami tak kenal. Bermakna masyarakat Madinah pada ketika itu saling mengenali. Lelaki itu adalah Jibril alaihissalam. Di dalam hadis Nabi SAW diberitahukan bahwasanya Allah menciptakan malaikat daripada cahaya, menciptakan jin daripada api, dan menciptakan manusia daripada tanah. Ciptaan jin dan juga malaikat yang dari segi saiznya jauh lebih besar berbandingkan kepada manusia, akan tetapi mempunyai keupayaan untuk membentukkan wujud selain daripada wujud original pada jin ataupun malaikat, walaupun bentuknya saiznya kecil macam manusia. Jibril alaihissalam diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala mempunyai 600 sayap. Yang satu sayapnya boleh menutup sampai langit dan bumi. Kalau 600 ya kalikan berapa? Yang satu sayapnya boleh menutupi bumi ini. Ada 600. Besarnya macam mana Allahu alam. Boleh menjadi seseorang lelaki menyerupai sahabat bernama Dihyah Al-Kalibi. Datang kepada Nabi, macam mana dikompres itu ya Allah. Ya, berubah daripada bentuk yang original menjadi bentuk manusia. Tidak didapat di dalam riwayat perubahan malaikat kepada selain wujud manusia, kepada binatang maksud saya. Tapi jin diciptakan oleh Allah daripada api, boleh terkadang berubah manusia, terkadang boleh berubah menjadi binatang. Kedua-duanya pernah terjadi di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jin pernah berubah menjadi manusia, yaitu ketika mencuri simpanan makanan di Baitul Mal yang dijaga oleh Abu Hurairah. Hari pertama dia curi, tangkap oleh Abu Hurairah. Kata Abu Hurairah, report engkau kepada Rasulullah. Dia pun minta maaf, dilepaskan. Hari kedua ditangkap kali yang kedua, sampai kali yang ketiga. Kali yang ketiga kata Abu Hurairah, aku akan serahkan kau kepada Rasulullah. Kata yang ditangkap itu mengatakan, apa kata aku berikan kepada kamu satu amalan yang kalau kamu amalkan, kamu tidak akan diganggu oleh syaitan. Tapi dengan catatan kau lepaskan aku. Kata Abu Hurairah, setuju. Apa itu? Kata dia mengatakan, kalau kamu nak tidur baca ayat kursi. Maka disampaikan hal itu kepada baginda Rasulullah. Kata Nabi, sadaqaka wa huwa kadzub. Perkataan dia itu betul walaupun dia pendusta. Wahai Abu Hurairah, tahukah kamu siapa orang yang kau tangkap ini 3 kali? Kata Abu Hurairah mengatakan, Allah dan Rasulnya yang tahu. Kata Nabi, itu adalah syaitan. Fasyahid, syaitan menyerupai manusia dan dapat ditangkap.
pernah berlaku di zaman Nabi juga. Jin yang berubah menjadi ular dan ada di rumah salah seorang sahabat Nabi, lalu dibunuhnya. Dan keluarga daripada jin yang dibunuh itu dendam, akhirnya bunuh kepada yang membunuh. Lalu keluar statement daripada Nabi, kalau kamu nampak binatang di dalam rumah kamu, maka jangan kamu membunuhnya sebelum kamu meminta izin terlebih dahulu. Ya, ini meminta izin maksudnya memberitahukan, kalau kamu jin kau pergi, kalau bukan aku bunuh engkau. Kalau dia tidak menghilang dan tetap, maknanya boleh untuk dibunuh. Jin bila mana menyerupai manusia atau menyerupai binatang, maka dia akan tertakluk dengan bentuk wujud yang dia berubah dengannya. Kalau dia menjadi manusia, apa saja yang kena kepadanya yang dapat melukai, dia akan terluka. Kalau akan kena kepada tempat yang membunuh, dia akan terbunuh. Yang mungkin kalau dalam bentuk wujud jinnya, kalau dalam bentuk wujud jin yang sebenar mungkin dilempar batu, dia tak kena lah. Tapi kalau bentuk manusia terkena, boleh terluka. Jin kalau berubah kepada makhluk, baik itu kepada manusia atau kepada binatang, maka akan tertakluk kepada bentuk wujud yang dia berubah kepadanya. Jadi dalam hal ini, dua makhluk, jin dan malaikat, boleh berubah kepada manusia, tapi jin boleh berubah menjadi kepada binatang juga. Jibril alaihissalam menyerupai manusia dan datang kepada baginda Rasulullah menanyakan beberapa soalan. Nabi melihat bentuk fizikal Jibril yang sebenarnya dua kali. Yang pertama ketika menerima wahyu, dan yang kedua adalah ketika Isra Mi'raj di Sidratil Muntaha. Demikian diungkapkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim, wa laqad ra'ahu nazratan ukhra 'inda Sidratil Muntaha. Beliau telah melihatnya untuk kali yang kedua, yakni Jibril, di Sidratil Muntaha. Datang Jibril kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menanyakan 3 soalan. Di sini cara datangnya Jibril dengan mendekatkan diri kepada baginda Rasulullah, dan ini adalah adab kepada mencari ilmu. Adab dalam talabul ilm adalah mendekatkan diri kepada majlis ilmu. Jibril datang daripada jauh, daripada belakang, terus sampai duduk dengan Nabi. Duduknya itu bukan terus berhadapan, tidak, tetapi merapatkan lututnya dengan lutut Nabi. Ya, ini dirapatkan lutut dengan lutut, dan diletakkan kedua telapak tangannya di atas kedua paha Nabi dan menanyakan soalan. Ianya adalah simbol atau pelajaran agar supaya bila mana kita ini mencari ilmu, carilah tempat yang paling dekat dengan orang yang menyampaikan ilmu, supaya yang didengar itu adalah clear dan juga barakahnya adalah lebih. Nabi SAW bersabda, ala ukhbirukum anith thalatha, mahukah kamu aku beritahukan tentang 3 golongan. Yang pertama, awa ilallah fa'awallahu ilaih, dia datang kepada Allah, Allah datang kepadanya. Wa amma tsani faqad istahya min Allah fastahyallahu minhu. Yang kedua, dia malu kepada Allah, Allah malu kepadanya. Yang ketiga, fa'arad anillah fa'aradallahu anhu, dia berpaling daripada Allah, Allah pun berpaling daripada dia. Satu peristiwa dalam majlis Nabi, ada tempat kosong di hadapan, satu sahabat datang terus duduk di hadapan. Kata Nabi, ini datang kepada Allah, maka Allah datang kepada dia. Maksudnya dia datang mencari ridha Allah, Allah berikan keridhaan dan rahmatnya. Yang kedua, dia malu, dia datang majlis, dia segan nak tinggalkan, dia duduk ke belakang sana. Apa tujuannya? Segan nak tinggalkan majlis Nabi. Dia malu kepada Allah, Allah pun malu kepadanya. Kata ulama mengatakan, maksud daripada Allah malu kepadanya, maknanya Allah tidak akan menghukum kepada dia, yakni masih okey. Yang ketiga, berpaling daripada Allah, Allah pun berpaling daripada dia.
Walihada di dalam mencari ilmu, hendaklah dekat dengan orang yang menyampaikan agar supaya ilmu disampaikan adalah jelas didengar dan didapat oleh orang yang belajar. Kemudian Jibril menanyakan kepada baginda Rasulullah 3 atau 4 soalan. Yang pertama bertanya tentang Islam, iman dan juga ihsan serta tanda-tanda kiamat, atau bertanya tentang hari kiamat. Berbicara tentang Islam dan juga iman, di dalam agama kita, Islam itu terkadang dinisbahkan kepada iman, iman terkadang adalah Islam, yakni mempunyai satu makna dalam satu aspek dan mempunyai makna yang berlainan dalam aspek yang lain. Bila mana ia ingin menyatakan bahwasanya ianya adalah agama, yaitu Islam dan iman adalah agama. Akan tetapi bila mana dilihat tentang bidang kuasa Islam atau bidang atau isi Islam dan isi iman adalah berbeda. Oleh sebab yang demikian di dalam Al-Quranul Karim, ketika orang-orang A'rab, orang-orang Badui datang kepada baginda Rasulullah dan mengatakan waqalatil a'rabu amanna, orang-orang A'rab, orang-orang dari Badui situ mengatakan kami beriman. Allah menjawab, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, katakan wahai Rasulullah Muhammad kepada mereka, belum mereka lagi beriman, akan tetapi mereka Islam. Dibezakan Islam dengan iman disebabkan oleh kerana mereka belum sampai kepada peringkat kesempurnaan di dalam iman, yang baru mengucap 2 kalimat syahadah, baru nak kenal dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kedudukannya di dalam kedudukan iman belum lagi sampai. Dan dibezakan di sini antara Islam dengan al-iman. Yang kedua, perbezaan Islam dan juga iman dari segi kontennya. Islam merujuk kepada hukum hakam yang terkait dengan ibadah lahiriah. Iman adalah ibadah yang bersifat akidah. Adapun ihsan adalah ibadah yang bersifat akhlak. Bila mana kita ingin bertanya tentang Islam atau tentang agama ini, tidak lengkap kecuali adanya ibadah yang terkait dengan hukum hakam, kecuali adanya akidah yang menjadi sahnya hubungan kita dengan Allah melalui ibadah yang kita lakukan. Yang ketiga adalah ihsan, yaitu akhlak. Tak sempurna agama seseorang tanpa ada 3 ini. Oleh sebab itu ulama ketika menafsirkan tentang Islam pada hadis ini adalah ilmu yang mempunyai hubung kait dengan hukum hakam, yaitu ilmu syariah, ilmu fiqh. Itu dikatakan ilmu Islam yang terkait dengan hukum hakam. Lihat jawaban Nabi ketika ditanya apa itu Islam, 2 kalimat syahadah, salat, zakat, puasa dan juga haji. Dan kesemuanya adalah amalan lahiriah yang terkait dengan syariah. Ketika ditanya tentang iman, Nabi menjawab rukun iman yang 6, yang kesemuanya adalah mempunyai hubung kait dengan masalah akidah. Yang ketiga adalah ihsan, yaitu menyembah Allah seakan-akan kamu melihat, dan kalau kamu tidak melihatnya, Allah melihat kamu. Ini peringkat yang ketiga daripada rukun agama. Rukun agama jadi ada 3, Islam, iman dan juga ihsan. Tidak sah ibadah seseorang kalau tidak mengkaji ilmu fiqh atau ilmu syariah. Dan tidak sah akidah seseorang kalau tidak memahami ilmu akidah. Dan tidak sempurna akhlak seseorang kalau tidak belajar ilmu tazkiyah atau ilmu akhlak. Oleh sebab itu, ketiga perkara ini mencerminkan tentang bidang ilmu yang 3, syariah, akidah dan juga akhlak. Syariah kita memahaminya, akidah pun demikian,
Akhlak ini yang lebih luas maknanya. Saya ingat kita pernah khatamkan kitab Khuluquna di tempat ini, dan panjang lebar kita bahaskan tentang al-akhlak. Yang menarik di sini adalah Nabi menyebutkan yaitu ihsan. Ketika ditanya tentang ihsan, Nabi menjawab, an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Menyembah Allah seakan-akan kamu melihat Allah. Dan kalau kamu tidak melihat Allah, yakinilah Allah melihat kepada kamu. Yang pertama, kedudukan orang-orang musyahadah, yakni orang-orang yang menyaksikan Allah. Yang kedua, kedudukan muraqabah, orang-orang yang dilihat dan dipantau oleh Allah. Apa maksudnya menyaksikan Allah? Adakah dia tengok Allah subhanahu wa ta'ala? Bila mana ingin berbicara Allah subhanahu wa ta'ala boleh dilihat atau tidak, maka cukup menjadi pelajaran kepada kita peristiwa yang terjadi kepada Sayyiduna Musa alaihissalam. Ketika bertanya kepada Allah subhanahu wa ta'ala, menyoal kepada Allah, ya Allah izinkan aku tengok kepada engkau. Allah berfirman, innaka lan tarani walakin unzur ilal jabal. Kamu tidak akan mungkin tengok kepada aku, tapi tengok kepada gunung. Fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Kalau gunung itu tidak bergerak, maka kamu boleh tengok kepada aku. Maknanya di sini ada kemungkinan untuk melihat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Tetapi bagaimana melihatnya? Kalau Allah memberikan syarat, kalau gunung itu kekal, maka kamu akan tengok. Allah berbicara tentang dua ciptaan. Yang pertama manusia, yang kedua gunung. Manusia, di dalam ciptaannya Allah beri kekuatan mata. Mata ini mempunyai keterbatasan dalam pandangan dan juga dalam powernya, dalam kekuatannya. Keterbatasannya, mata tidak dapat memandang apa yang ada di sebalik penghadang kepada mata, dinding, tirai dan seumpamanya. Seperti mata tidak dapat melihat apa yang ada dalam poket baju yang dipakai oleh orang di hadapan saya semua, walaupun saya nampak warna bajunya apa. Mata ada batasan dalam memandang. Mata juga ada batasan di dalam mengesan. Yang kalau dalam keadaan malam dan tidak ada lampu, maka mata pun tidak dapat memandang juga. Dalam kehidupan keseharian saja, seperti contoh yang saya gambarkan, mata ada keterbatasan. Macam mana akan melihat Allah subhanahu wa ta'ala yang begitu hebat dan begitu perkasa? Maka diberikan perumpamaan, tengok kepada gunung, hai manusia, kamu ini dicipta oleh Allah subhanahu wa ta'ala daripada kulit, daripada tulang, daripada darah, lemah. Tengok gunung tuh, batu bertahun-tahun, ratus mungkin ribu tahun umurnya. Semenjak Allah menzahirkan, maka pecah gunung itu, sehingga suara pecahan gunung memengsankan Nabi Musa alaihissalam. Gunung saja pecah, suaranya memengsankan Nabi Musa, apatah lagi bagaimana Nabi Musa akan melihat dengan pandangannya untuk melihat kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan ainu al-mujarrad. Maka bila mana difahami arti melihat kepada Allah adalah dengan mata ini, adalah bukan itu makna yang dimaksudkan dalam hadis ini. Kalau begitu, apa artinya menyembah kepada Allah seakan-akan engkau menyaksikan Allah? Maksudnya adalah menyaksikan kuasa Allah ke atas segala sesuatu melalui ibadah kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala, yakni menyaksikan kebesaran Allah, menyaksikan keagungan Allah, menyaksikan keperkasaan Allah subhanahu wa ta'ala ketika beribadah. Sehingga yang disebutkan oleh seseorang yang beribadah dengan ihsan adalah menghayati kebesaran Allah melalui ibadahnya. Bukan lagi hanya fokus kepada ibadah yang dilakukan, tapi makna kepada ibadah, yaitu mengenali kebesaran Allah, itu menjadi fokusnya.
untuk lebih memudahkannya, salah seorang sahabat Nabi bernama Sayyiduna Abbad ibn Bishrin dan juga Usaid ibn Hudhair, ketika ditugaskan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menjadi pengawal dalam satu peperangan Hamra'ul Asad, berada pada anak bukit, dan mereka berdua bertugas menjadi pengawal. Kata Abbad ibn Bishr, siapa dulu nak jaga, ya, nak tukar shift lah, awal malam sampai tengah malam, lepas tu jaga daripada tengah malam sampai pagi. Maka pada ketika itu Abbad bin Bishr yang mula menjaga di awal malam. Ketika menjaga di awal malam dan Usaid ibn Hudhair sedang tidur, Abbad ibn Bishr berdiri di waktu malam sambil salat dan memantau kepada keadaan. Dalam salatnya beliau membaca Al-Quranul Karim. Saat beliau sedang sedap menghayati makna Al-Quran, seseorang musuh menyelinap dan menghunuskan panah kepada Abbad ibn Bishr. Panah yang dihunuskan itu mengenai kepada badannya, tidak menjadikan kepada beliau membatalkan atau menyegerakan salatnya, tapi diteruskan. Dicabut itu anak panah, diletakkan dan disambung. Panah yang kedua kena, dan dilakukan hal yang sama sampai 3 anak panah. Kita tidak nak berbicara nantilah yang kedua, nantilah masalah hukum darah keluar kena najis. Kita nak berbicara tentang bagaimana seseorang dalam ibadahnya menyaksikan kebesaran Allah melalui ayat yang dibaca, sehingga panah yang kena kepada tubuh badannya tidak dirasa karena sedang dia menyaksikan kebesaran Allah, lupa atau tak terasa apa yang berlaku kepada tubuh badannya. Ini maqam musyahadah. Ialah sekarang mungkin akan jadi dongeng saja, pasal tak ada orang yang sampai kepada maqam itu. Allahu a'lam, mungkin ada di atas muka bumi ini tapi tidak dinampak. Tapi ini hakikat cerita yang diceritakan tentang salah seorang sahabat Nabi yang berbuat demikian. Dan kita nanti saya akan sebutkan salah seorang lagi yang cukup menjadi bukti bagaimana melihat kebesaran Allah ketika beribadah kepada Allah. 3 anak panah kena kepadanya, ketiga-tiganya dicabut, lalu barulah dipercepat solatnya. Itu pun dipercepatnya bukan karena sakit, tapi karena khawatir tidak jalankan tugas Nabi yang memerintah kepadanya untuk menjadi pengawal, yang kalau kena panah yang keempat dia mati, maknanya dia tak jalankan tugas sebagai pengawal. Maka disegerakan untuk membangunkan sahabatnya yang tidur. Tak dibatalkan, diteruskan solatnya sampai salam, sampai selesai. Katanya, kalau bukan oleh kerana aku ditugaskan oleh Nabi sebagai pengawal, aku tak akan berhenti membaca Al-Quranul Karim sampai habis, walaupun panah yang keempat kena dan membunuh kepada aku. Tapi karena khawatir tak jalankan tugas, dipercepat solatnya oleh Abbad ibn Bishrin. Ini maqam al-musyahadah. Contoh musyahadah tapi dalam hal keduniaan, supaya kita tak hairan macam mana boleh terjadi, kenapa panah 3 kali tak terasa. Ya Allah, kita ambil perumpamaan musyahadah kepada hal-hal yang bersifat hawa nafsu. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala ceritakan tentang Nabi Yusuf dan Zulaikha, yang namanya katanya Zulaikha lah, ya kan? Kemudian ketika itu perempuan-perempuan diberikan buah dan pisau, kemudian Nabi Yusuf keluar. Mereka tengok atau tak tengok? Perempuan tu tengok. Dengan apa? Matanya. Musyahadah. Tengok. Kepada siapa? Kepada Yusuf. Wa qatta'na aydiyahunna. So mereka potong itu buah, kena kepada tangannya berkali-kali. Qatta'a. Itu qatta'a dalam bahasa Arab banyak maksudnya, berkali-kali. Mereka tak terasa. Pasal apa? Musyahadah kepada Yusuf. Ini baru handsome muka salah satu ciptaan Allah, bukan satu-satunya.
badannya terkena pisau, tangannya terkena pisau, tak terasa pun juga karena sedang musyahadah. Ini baru kepada makhluk. Apa susahnya seperti Abbad ibn Bishr, 3 anak panah yang menyebabkan dirinya tidak terasa ketika mengena kepada tubuh badannya. Ini maqamul musyahadah. Salah seorang sahabat Nabi SAW, kakinya itu luka, dan lukanya itu merebak ke atas, sehingga katanya kena mesti dipotong. Kalau tidak dia akan naik ke atas. Katanya potong ketika aku masuk dalam salat. Masuk dalam salat, Allahu Akbar, itu dokternya buat manual, potong kaki. Selesai daripada salat, ditanya, dah selesai ke? Ada ghab, yakni ghaib daripada al-his, daripada apa yang dia rasa. Subhanallah, lillahi syu'un. Tidak ada perkara yang mustahil bagi Allah kalau Allah nak berikan kepada siapa yang dikehendaki. Maka diambil itu kakinya. Ya Allah, jadilah engkau saksi, aku bersyukur kepada engkau dengan apa yang engkau ambil dan yang engkau sisakan lagi satu kepada aku. Yani alhamdulillah, bersyukur tak diambil dua-dua. Bersyukur ketika dipotong kakinya. Ini maqam apa kalau bukan melihat kepada kedudukan kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ini hanya kepada orang-orang tertentu. Dan yang tertinggi kepada maqam ini adalah para anbiya dan juga para rasul. Sehingga dalam Sahih Bukhari dinyatakan baginda Rasulullah SAW ketika salat, Nabi maju ke hadapan, tangannya itu seakan-akan bergerak ke depan macam ni, seakan-akan nak mengambil sesuatu. Pada masa yang sama Nabi salat berundur ke belakang, sehingga badannya menghampiri kepada saf yang pertama. Saf yang pertama pun macam nak berundur ke belakang. Kata grup yang ada di saf yang pertama ini, mungkin ada wahyu turun kepada Nabi atau macam mana. Setelah selesai daripada salat, kata Nabi, sebentar tadi dibuka di hadapan aku syurga, dan aku nampak indahnya dan pokoknya serta buahnya. Aku ingin ambil itu buah dan aku tunjuk kepada kamu, yang kalau aku boleh izin ambil itu buah dan aku tunjuk, tak akan habis sampai hari kiamat. Karena dalam syurga tak akan habis. Dan ketika aku berundur ke belakang, aku nampak neraka dengan lahapnya, sehingga seakan-akan dia akan mengenai kepada diriku dan aku berundur ke belakang. Ai, syurga di mana, neraka di mana? Nabi di Madinah masa itu. Nak dibandingkan kita yang ada di bumi yang bulat, yang kecil ini, nak dibandingkan dengan syurga neraka yang berlipat kali ganda. Allah Subhanahu wa ta'ala maha berkuasa ke atas segala sesuatu. Konsep ihsan ini adalah yang tertinggi sekali para Nabi dan Rasul, kemudian siddiqin seperti para sahabat. Dan kalau tidak sampai kepada peringkat yang sedemikian, maka sampai kepadanya muraqabah, yakni kalau tidak dapat menyaksikan Allah dalam ibadahnya, maka hendaklah dia merasa dirinya disaksikan oleh Allah. Orang yang ibadahnya menyaksikan kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala, maka akan semakin mempunyai ma'rifah yang tinggi. Orang yang beribadah merasa dipantau oleh Allah, maka dia akan semakin malu kepada Allah. Beza orang malu dengan orang punya ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadza berkenaan dengan konsep al-ihsan. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam bersabda dalam hadis, innallaha katabal ihsana ala kulli syai'. Allah mewajibkan untuk berbuat ihsan ke atas segala sesuatu. Fa idza dzabhtum fa ahsinudz dzibhah. Kalau kamu nak menyembelih, maka sembelihlah dengan ihsan. Bila mana kamu nak membunuh, membunuhlah dengan ihsan. Bila mana nak menyembelih, sembelihlah dengan ihsan. Fal yuhidda ahadukum syafratahu wal yurih dzabihatahu. Hendaklah kamu menyelesaikan binatang korban kamu, dan hendaklah kamu menajamkan pisau kamu ketika menyembelih. Nabi menyebutkan contoh dua, membunuh dan menyembelih. Apa bezanya membunuh dan menyembelih? Kalau menyembelih adalah binatang-binatang yang halal untuk dimakan, baik itu sembelihnya dengan sembelihan atau dengan an-nahr. An-nahr itu yang macam onta,
atau sembelihannya dengan menggunakan senjata panah dan seumpamanya, atau menghantarkan binatang pemburu. Itu bahagian daripada sembelihan yang syariah, yang sesuai dengan syarak. Tapi pembunuhan adalah kepada binatang yang terkadang tak boleh dimakan. Nak bunuh nyamuk contohnya, atau ular contohnya, atau binatang-binatang yang lain yang berbahaya, atau cicak umpamanya. Dia bukan menyembelih kalau kepada cicak, tapi membunuh. Kepada ular pun sama. Kata Nabi, kalau nak bunuh, bunuh dengan ihsan. Yakni hatta kepada binatang yang boleh bahkan diperintah untuk dibunuh seperti ular dan yang lain-lainnya, bunuhlah dengan ihsan. Hatta dalam membunuh pun diperintahkan untuk ihsan. Yakni membunuh dengan ihsan, tidak menyeksa kepada binatang yang ingin dibunuh. Akan dianggap berdosa seseorang yang membunuh kepada binatang yang boleh dibunuh, bahkan mungkin diperintahkan untuk dibunuh, kalau pembunuhannya adalah dengan tidak ihsan, yakni disakiti badannya. Maka orang seperti ini adalah orang yang membunuh tidak dengan ihsan, dan dia berdosa karena melakukan pelanggaran dalam ihsan hatta ketika nak membunuh. Satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama dengan tentera dalam satu perjalanan dan melihat seekor anjing bersama dengan anak-anaknya yang baru dilahirkan di tengah-tengah padang pasir dan tempat yang dia boleh untuk berteduh anjing itu. Anjing itu, yakni induk kepada anjing, ibu kepada anjing itu, melihat ramainya tentera sedang menuju melalui laluan itu, anjing itu kebingungan. Nak lari, dia tinggalkan anaknya. Nak diam di situ, ini tentera datang yang akan lalu di situ, yang mungkin akan terpisah dengan anaknya atau kena pijak atau kena halau. Nabi melihat kepada kejadian itu, anjing itu macam bingung. Nabi hantarkan beberapa orang sahabat untuk mengelilingi anjing itu daripada dengan induknya, dan memecah saf tentera untuk terbelah menjadi dua macam tu, hanya semata-mata untuk menjaga anjing agar supaya tidak terganggu kerisauannya kepada anak-anak kecilnya. Hada ihsan. Bermuamalah dengan makhluk ketika dia merasa diawasi oleh yang menciptakan itu makhluk, sehingga tidak berbuat hatta kepada makhluk, hatta makhluk yang boleh dibunuh atau diperintahkan untuk dibunuh, tidak dilakukan kecuali dengan apa yang diperintahkan sesuai dengan menyuruhnya untuk berbuat ihsan kepadanya. Yakni tidak bertindak kecuali merasa dirinya diawasi. Hada ihsan. Tidak mengambil satu tindakan kecuali dia tahu tindakannya ini dilihat oleh Allah. Maka dengan demikian satu tindakan yang akan berdasarkan dengan syarak yang disyariatkan oleh Allah dan juga oleh Rasulnya. Hada ihsan. Walihada dalam Al-Quran, Inna Allah ya'murukum bil adli wal Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Apa itu adil? Apa itu ihsan? Adil, kita beri hak orang, kita ambil hak kita. Ihsan, kita beri hak orang lebih daripada sepatutnya. Ihsan, kita mendahului untuk memberikan hak orang. Ihsan, memberikan hak orang yang terkadang menggugurkan hak kita. Itu ihsan. Oleh sebab itu perintahnya adil dulu, sebab tak semua orang boleh berbuat ihsan. Wala tastawil hasanatu wala sayyi'ah. Tak sama yang baik dan yang buruk. Idfa' billati hiya ahsan. Balaslah orang dengan yang terbaik, dengan ihsan. Kalau baginda Rasulullah SAW pernah diberi pilihan oleh Allah Subhanahu Wa Taala antara adil dan ihsan untuk menghukum orang-orang yang membunuh kepada Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib.
Kata Allah Subhanahu wa taala, "Fa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih, wa la in sabartum lahu wa khairul lis-sabirin." Kalau kamu nak menghukum, hukumlah dengan sesuai perbuatan mereka. Qisas. Kalau kamu nak bersabar, sabar lebih baik bagi kamu. Fasbir wa ma sabruka illa billah. Sabarlah engkau wahai Rasulullah Muhammad, sesungguhnya kesabaranmu akan diganjar oleh Allah. Kata Nabi, "Wallahi asbir." Saya pilih sabar, yakni karena itu yang lebih baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Walaupun beliau berpeluang untuk mengambil sikap adil, yaitu qisas kepada orang yang berbuat. Dan bagaimana seseorang boleh berbuat ihsan kepada orang lain? Lihatlah sejauh mana Allah berbuat ihsan kepadanya. Kita kalau nak jujur, antara kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, terlalu banyak dan besar ihsan yang Allah beri kepada kita. Bila mana ingin dilihat daripada ibadah kita dengan Allah, kepada Allah, berbandingkan dengan pemberian yang Allah beri kepada kita, masih sentiasa Allah beri walaupun kita bermaksiat, walaupun kita lalai, walaupun kita lupa, masih diberi juga sehat, diberi umur, diberi rezeki, diberi. Masalah dielakkan terkadang, walaupun ibadah kita ini tidak sesuai dengan yang ibadah yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu Allah perintahkan kepada kita, fa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Berbuatlah kamu ihsan wahai hambaku, seperti mana aku tunjuk ihsan kepada engkau. Berbuatlah ihsan kamu kepada orang lain. Orang yang paling banyak dapat ihsan daripada Allah adalah orang yang paling banyak berbuat ihsan kepada orang. Apakah yang mendorong kita berbuat ihsan kepada orang? Tengok ihsannya Allah kepada kita. Maka kita akan termotivasi untuk menunjukkan ihsan kepada orang lain. Razaqanallahu wa iyyakum kamalal ihsan. Naam. Kemudian pertanyaan yang keempat adalah bertanya tentang hari kiamat. Kata Nabi SAW, yang ditanya tidak lebih mengetahui daripada yang bertanya. Kemudian kata Jibril, kalau begitu beritahukan tanda-tandanya. Yang pertama diberitahukan, antalidal amatu rabbataha. Hamba sahaya perempuan akan melahirkan tuannya yang perempuan. Katalah Habib Bakar masyhur mengatakan bahwasanya kalimat ini digunakan oleh Nabi kedua-duanya muannas. Apa itu muannas? Menunjukkan perempuan. Antalidal amatu, hamba sahaya perempuan melahirkan perempuan. Yang dilahirkan rabbataha, bayi perempuan. Kenapa dikatakan bayi perempuan? Yang lahir pun boleh laki-laki juga. Tapi kenapa secara spesifik di sini bayi yang dilahirkan pun juga perempuan? Walaupun maksudnya di sini adalah perkara yang terbalik, yakni kan hamba sahaya melahirkan tuannya. Patutnya antara ibu dengan anak, ibu tu yang kedudukannya lebih tinggi berbandingkan kepada anak. Tapi karena status ibu itu hamba dan anak merdeka, maka dalam hal ini anak memiliki kepada ibunya. Kan terbalik, sepatutnya ibu yang lebih tinggi kedudukannya. Simbol kepada beberapa perkara. Yang pertama adalah derhaka anak kepada orang tua. Yang sepatutnya anak berbakti kepada orang tua, akhir zaman, tanda-tanda kiamat, anak derhaka kepada orang tua. Yang kedua, kenapa secara spesifik tadi saya katakan disebutkan oleh Nabi hamba sahaya perempuan melahirkan bayi perempuan? Kenapa kedua-duanya disebutkan perempuan oleh Nabi SAW? Tidak disebutkan hamba sahaya melahirkan bayinya, tapi disebutkan bayinya ini perempuan, jantinanya. Apa sebabnya? Merujuk kepada fitnah akhir zaman juga adalah daripada perempuan. Ma turikat ba'di fitnatun asyaddu 'ala ar-rijali minan nisa.
Baginda bersabda, tiada fitnah yang lebih besar yang mencabar kepada umatku daripada kalangan laki-laki melebihi daripada fitnah perempuan. Hadza berkenaan dengan tanda hari kiamat. Yang pertama, antalidal amatu rabbataha. Yang kedua, kamu melihat orang yang berjalan tanpa selipar, berpakaian tidak lengkap, dan juga orang-orang miskin, pengembala kambing, mereka berlumba-lumba membangun bangunan yang menjulang tinggi. Zaman kita sekarang pun, depan mata kita, hari-hari kita pun nampak. Dan ini disebutkan oleh Nabi secara khusus dengan kriterianya. Jalan tak pakai selipar, baju tak tutup sempurna, miskin, pengembala kambing. Dan keempat-empat sifat ini merujuk kepada keadaan orang Arab pada ketika itu. yakni dibayangkan macam mana miskin boleh membangun, yakni golongan di akhir zaman yang asalnya berasal daripada satu tempat yang dahulunya pengembala kambing, tak cukup lengkap pakaian, orang miskin, jalan tak pakai selipar, nanti di tempat itu juga akan berlaku bangunan yang menjulang tinggi. Saya tak perlu sebut nama lah di mana, kita pun semua tahu. Terjadi tidak apa yang disampaikan oleh Nabi? Macam mana nak membayangkan pada waktu itu ya, 14 abad yang lalu, Nabi bersabda, beritahu akan ada bangunan yang menjulang tinggi dan bersaing. Dia bukan hanya bangunan, ya tatawalun, yakni berlumba-lumba. Tatawul, kalau hanya diberitahukan bangunan pencakar langit akan dibangun, memanglah sekarang pun ada, tapi lafaz Nabi itu beritahu berlumba-lumba. Maknanya tak cukup satu, ada orang yang nak bangun lebih tinggi. Sekarang terjadi atau tidak? Terjadi. Allahu alam, setelah ini pun nanti mungkin ada orang lain nak bangun lebih tinggi lagi. Dan memang wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nabi tak bercakap daripada hawa nafsu, tapi wahyu ni wahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Cukup memberikan kemantapan, kekuatan, keimanan tentang benarnya agama ini. Yang berbicara 14 abad yang lalu, yang tak terfikir pun pada ketika itu untuk adanya kekuatan teknologi membangun bangunan seperti yang ada bangunan sekarang sampai berapa kilometer. Dahulu bangunan yang ada mungkin tiga tingkat sahaja, itu pun daripada tanah. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sungguh benar sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Jibril pergi, Sayyidina Umar pun diam. Kemudian ditanya oleh Jibril, oleh baginda Rasulullah, ya Umar, tahukah kamu siapakah yang bertanya? Kata Sayyidina Umar, Allah dan Rasulnya yang mengetahui. Kata baginda Rasulullah, itu tadi adalah Jibril datang kepada kamu. Datang kepada kamu. Jibril datang kepada siapa masa itu? Datang kepada Nabi. Yang disoal pun Nabi, yang jawab pun Nabi. Tapi Nabi kata, datang kepada kamu. Yakni mengisyaratkan bahwasanya apa yang dibawa oleh Jibril dari Allah disampaikan kepada Rasulullah, tujuannya adalah untuk umat Rasulullah. Datang kepada kamu, mengajarkan kepada kamu tentang agama kamu. Atakum yu'allimukum dinakum. Datang kepada kamu, mengajarkan kepada kamu tentang agama kamu. Yakni kamu di sini siapa? Umat Nabi sallallahu alaihi wasallam secara keseluruhan. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kesimpulannya hadis ini menceritakan tentang rukun iman. Rukun agama. Islam, iman dan juga ihsan. Islam adalah rukun agama, merangkumi hukum hakam syarak. Daripada hukum hakam agama ini lahir ilmu namanya ilmu fiqh, ilmu syariah.
Yang kedua, rukun agama adalah iman. Kontennya adalah tentang akidah, tentang keyakinan. Lahirlah ilmu yang membidangi ilmu akidah, ilmu tauhid, ilmu kalam, ilmu iman dan seumpamanya, untuk mengenali sifat Allah yang 20, yang wajib, sifat Allah mustahil 20, sifat jaiz, demikian sifat Nabi yang wajib, mustahil dan juga jaiz, dan juga tentang syurga, neraka. Itu bahagian daripada ilmu akidah. Yang ketiga adalah ilmu ihsan, ilmu akhlak, ilmu tazkiyah, ilmu tasawuf, yang mengkaji, mendalami tentang hubungan kita dengan Allah. Imma menyaksikan kebesaran Allah ketika kita beribadah kepada Allah, sehingga gaib daripada keadaan alam ini ketika sedang bersama dengan Allah, atau merasa kita dipantau, diawasi oleh Allah, bukan hanya mulut kita ketika bercakap, bukan hanya tangan kita ketika bergerak atau kaki kita bergerak, akan tetapi setiap detakan jantung pun juga diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman, "Wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Kami Allah yang ciptakan manusia, dan kami tahu isi hati manusia itu bercakap apa, diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Ma tuwaswis bihi nafsuh, apa saja suara dalam hati diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang dia bermuamalah dengan Allah Subhanahu wa taala, bila mana lintasan dalam hatinya tak elok, kalau didedahkan kepada orang dia akan malu, dia sepatutnya lebih malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang bermuamalah dengan Allah, isi hatinya pun juga diawasi oleh Allah, dan orang itu akan pasti malu kepada Allah bila mana bermain dalam hatinya hal-hal yang tidak disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadza muhsin, dia bermuamalah dengan Allah Subhanahu wa taala. Idan yang ini ilmu akidah, ilmu syariah, fiqh, ilmu akidah atau ilmu tauhid, ilmu al-akhlaq atau at-tasawuf atau at-tazkiyah, yang masing-masing ada ulamanya. Kalau kita melihat ilmu akidah, ulamanya seperti Al-Imam Abu Hasan Al-Asy'ari, Al-Imam Abu Mansur Al-Maturidi, Al-Imam Al-Baijuri yang menulis kitab Jawharatut Tauhid, Al-Imam Abu Muhammad Al-Marzuqi yang menulis fiqh madhab Imam Syafi'i. Kalau kita di sinilah Imam Nawawi, penulis hadis ini. Dalam ilmu tazkiyah, ilmu akhlak, Al-Imam Al-Ghazali, Al-Imam Abdullah bin Abdul Haddad, Al-Imam Junaid bin Muhammad. Ini semua imam dalam ilmu at-tasawuf atau ilmu al-akhlak. Tentang ilmu hari kiamat, memang dalam kumpulan hadis diceritakan tentang tanda-tanda kiamat pun juga, yang kita semakin hari semakin ditunjukkan oleh Allah tentang kejadian-kejadian yang pernah disampaikan oleh Nabi SAW tentang tanda-tanda hari kiamat. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita kesempurnaan Islam, kesempurnaan iman dan kesempurnaan ihsan. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita celik mata tentang tanda-tanda hari kiamat untuk menambahkan makrifah kita dan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala lindungi, jaga, pelihara kita daripada fitnatuz zaman, dan daripada fitnah ya hari kiamat, daripada fitnah-fitnah yang merosakkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.